schafft, ik bün klaar, ik kann weer rutkieken, mi entgeiht nix mehr, gor nix mehr. Aver ik mutt jo eerst en Döntje vertellen. Vandaag was schon weer, ne? Ho, Mist. Ik um Middag op Böskupp. Natürlich even in de ne'e Edeka. Muss ik mi ja ok even bekieken, ne? Mua, also wi is tipptopp. Dor köönt ji heel goot inkopen. Ik meen, dat kann man hier in mien Hoff overall, ne? Egal, wo 'n Geschäft, de sünd all super. Aver nu, heel anner Thema. Ik dor ja dör mit mien Inkoopswagen so, un mien Reef in't Wagentje smeten, wat ik so bruuk, klingelt mien Telefon. Ik de olle Bimmelgerät drut un dran. Is dat mien Schatzi. Fraggt mien Schatzi: Wor büst du? Ik segg: Ik bün op Böskupp. Oh, seggt he, büst bi Edeka? Ja, mien Leev, ik bün bi Edeka. Oh, sä he, wat maakst dor dann? Ik sä: Ja, mien Schatz, dat is so, de hebben so vööl Inkoopswagens hier, du musst vandaag för uns Eten jagen. Ja, okay, seggt he, aver du büst op Böskupp, wieso bruukst du dann mehr Inkoopswagens? Du bruukst doch blots een. Ja, segg ik, to inkopen bruuk ik blots een, aver de hele Gerätschaft mutten ja noch Sömmerreifen drup hebben. He hett so oplacht. Ik weet ok neet, worüm.